Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Гьаргь Чачба ихьӡ зху Мықәтәи абжьаратә школ 100 шықәса ахыҵит. Аԥхынразы ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәа ашәарҭадара рзаԥҵаразы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут аилацәажәара мҩаԥигеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркуп ашкол хәыҷқәа ролимпиада. 100 шықәса ахыҵит Гьаргь Чачба ихьӡ зху Мықәтәи абжьаратә школ. Ари арыцхә уи инамаданы азеиԥштә ҵараиурҭаҿы аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Уи рхы аладырхәит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аҵара министр Хана Гәынԥҳа, адепутатцәа, араион анапхгара, ауаажәларра. Аофициалтә усмҩаԥгатә иалагаанӡа асасцәагьы аԥшәмацәагьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьра Дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи рҟны иҭахаз афырхацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Мықәтәи абжьаратә школ аҭоурых ҵаулаз змоу зеиԥштә ҵараиурҭоуп. Ашкол иалгахьоу рыбжьара иҟоуп Аԥсни уи анҭыҵи ибзианы ирдыруа, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы ахьӡара дуқәа змоу ауаа маҷымкәа. Мықәтәи ашкол раԥхьаӡа акәны иаартын Нестор Лакоба идҵала Мықәтәи ауахәама аҟны, акыр шықәсагьы уаҟа аус ауан. Анаҩс 1974 шықәса рзы ақыҭаҟны иргылан ашкол ҿыц. 30 шықәса инарзынаԥшуа ари ахыбраҟны аҵара рҵон ахәыҷқәа. Аха 2003 шықәсазы ахыбра еилаҳаит. Уажәазы аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо ашкол уаанӡа ақыҭа аусҳәарҭа иахыбран. Ҳәарас иаҭахузеи, иара ихаҭәаау аҵаратә процесс амҩаԥгаразы рацәак иманшәалам, аха ус шакәугьы ашкол аҿы ахьӡарақәа маҷымкәа иҟоуп. Ашкол хәыҷқәа араионтәи ареспубликатәи олимпиадақәа рҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Иахьа 100 шықәса азгәаҭарадагьы ҳазегь еидаҳкылеит, еизаҳгеит ашкол иаалгахьоу зегьы. Иаҳҭахуп еибабарц, рыгәҭыхақәа еибырҳәарц, амала акы заҵәык нас ҳалахь еиқәызҵо ҳашкол алгамҭацәа, 17-ҩык ҳаҷкәынцәа аибашьраан иҭахаз, убарҭ зегьы-зегьы нас ара рсахьақәа ара иҳамоуп, есымша иҳацуп дара ирызку, нас агәҭыхақәа ҳамоуп есымша, нас ара игылоуп абаҟа рыхьӡ ала иҟаҵоу. Урҭ зегьы нас есымша ахәыҷқәа рҟны аус рыдаҳулоит, ираҳҳәоит зегьы, аха нас даргьы зызҭахаз иахьатәи абас Мықә ақыҭагьы Аԥсны зехьынџьара агәырӷьара ҟаларц, аччара ыҟазарц, аизҳара ыҟазарц азыҳәаноуп. Убарҭқәа зегьы рзы ҳаарызхәыцны иахьа иҳаӡбеит, ҳаушьҭымҭацәагьы зегьы еизганы даргьы ҳгәалаҳаршәап, рхәыҷра ашықәсқәагьы ргәаладыршәап ҳәа. Аныҳәатә хәылԥазы амҩаԥгарахьы ааԥхьара рыман иара убасгьы ари азеиԥш ҵараиурҭа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иалгахьаз аушьҭымҭацәагьы. Дара ирҳәоит ршкол еснагь гәадурала ишазыҟоу. 50 шықәса раԥхьа абри аҭыԥ аҟны игылаз ашкол, ашкол ҿыц идыргылаз раԥхьатәи аушьҭымҭацәа ҳара ҳакәын. 50 шықәса раԥхьа салгеит абри ашкол. Сахьыҟазаалакгьы сазгәдууп Мықәтәи абжьаратә школ сахьалгаз, сгәы рыладууп Мықәаа, сқыҭа. Иахьа ирыдысныҳәалар сҭахуп 100 шықәса рхыҵра. Раԥхьаҟа абзиарақәа рацәаны ирзыԥшызаат. Иахьа маҷк рҭагылазаашьа уадаҩуп, ашкол рымам, аха убригьы нас иахьа ара исаҳауан, анапхгара иақәдыргәыӷит, убри зегьы инагӡахо Анцәа иҟаиҵаат, ашкол иазымкит ахәыҷқәа рҳәо, аамҭагьы Анцәа иҟаиҵаат. Ахәылԥаз аҟны иқәгылаз атәыла ахада Бадра Гәынба аиубилеитә рыцхә рыдныҳәало иазгәеиҭеит атәыла анапхгара рганахьала еснагь ақыҭа школқәа ахаҵгылара шроуа. Хымԥада, иахьа хҭыс дууп. 100 шықәса Мықә ашкол ахыҵра, уи ҭоурых дууп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳаԥсуа жәлар рлахьынҵа рԥеиԥш ахьырӡбоз абжьыуаа рганахьала Мықә ақыҭа ианеизоз акәын. Бзыԥаа рганахьала Лыхны ақыҭа инеизоз акәын. Хымԥада, арҭ ақыҭақәа аҵак ду змоу, ҭоурых ду змоу, иахьатәи ҳажәлар еиқәырханы иаазго азҵаарақәа ахьырӡбоз ҭыԥны, иԥшьоу ҭыԥны иаҳзыҟоуп. Сара сзы акыр аҵанакуеит иахьатәи аныҳәа ахалархәра. Шәышықәса ашкол ахыҵра, уи Мықәаа иқәынхо рныҳәа мацараӡам, ари Аԥсны зегьы ахьынӡанаӡааӡо аҵарадырра азҵаарақәа, абиԥарақәа реиҵааӡара аус иазкуп. Ари ашкол шәышықәса иҭагӡаны еиуеиԥшым абиԥарақәа аунашьҭхьеит. Ари ашкол аҟны аӡәырҩы хьӡырҳәага дуны ҳажәлар ирылагылоу, иахьа уажәраанӡагьы ирылагылоу ҳажәлар ахаҭарнакцәа ыҟоуп, Аԥсны афырхацәа, аспорт азҟазацәа, акультура азҟазацәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны зхы аазырԥшыз, ԥсуа ҵас, аԥсуа шьа злоу, ахымҩаԥгара ҳажәлар рҟны иаазырԥшуа ақыҭа ирылҵыз ахаҭарнакцәа шәоуп. Иахьатәи аныҳәа схы иархәаны ишәыдысныҳәалар сҭахуп, Светлана Серапион-иԥҳа, аколлектив зегьы ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, абиԥарақәа реиҵааӡара аус аҟны. Аҳәынҭқарра аганахьала ҳарҭ ианакәзаалакгьы абиԥарақәа реиҵааӡара азҵаарақәа рзы хаҭала ацклаԥшра азаҳәоит, ҳганахьала даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Ҭабуп. Ашкол шәышықәса ахыҵра Мықәаа ирыдызныҳәалаз рыбжьара иҟан Очамчыра араион ахада Алхас Кациеи аҵара министр Хана Гәынԥҳаи. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡала, ҳаҭыр зқәу ашкол анапхгара, ҳаҭыр зқәу ашкол арҵаҩратә еилазаара, гәыкала ишәыдысныҳәалоит аҭоурых ду змоу аԥсуа қыҭа, абжьыуаа рҿахәҳәарҭа Мықә абжьаратә аԥсуа школ аномер 1 шәышықәса ахыҵра амш. Хымԥада, ари аԥсуа жәлар ҳзы даара акрызҵазкуа ныҳәоуп. Шықәсы рацәала, ҭоурыхла, абиԥара дуқәа Аԥсны иазызааӡаз арҵаҩратә еилазаара, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара дуқәа, шәнапы злаку аҵарааӡара ус аҿы еснагь ишәыцзааит аманшәалара. Ныҳәа дууп иахьа ҳара ҳзыҳәан шәышықәса ашкол ахыҵра, абра иааиз зегьы мышьҭабзиала шәааилааит. Шәышықәса рыҩныҵҟала абра Аԥсны Ахада ишиҳәаз еиԥш ирацәоуп аҵеицәа Мықә иалҵыз, абарҭ ахыбрақәа ирылҵыз, Аԥсны афырхацәа, ахьӡ-аԥша змоу, Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, Аԥсны аҭыҵгьы ҳзырԥшӡо, ҳахьӡ ҳҭызго, ҳӡырызго. Абра Светлана Сарпионовна раԥхьа днаргыланы, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абра аџьабаа збо. Ҳҿар, ҳхәыҷқәа, уаҵәтәи ҳамш аџьабаа рыдызбало. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, еизаз рҟазара ддырбеит, инарыгӡеит ашәақәа, акәашарақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи актәи абжьаратә школ аҭӡаҿы ицәырҵит амурал. Уи Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихаҿсахьа аанарԥшуеит. Шьамтәылатәи Арабтә Республика аҳәаанырцәтәи аџьынџьуаа русқәа рзы адәныҟатәи аусқәа рминистр Асад Хасан Аль-Шаибани Олег Барцыц идиныҳәалеит адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабыс иҟалара. Гәацԥыҳәарала ишәыдысныҳәалоит адәныҟатәи аусқәа рминистрс шәыҟалара. Аҭагылазаашьа схы иархәаны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп шәҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа рынагӡараҿы ақәҿиара дуқәа. Шәаргьы ҳаргьы ҳтәылақәа реизыҟазаашьақәа рырҭбаара ҳалшап ҳәа сақәгәыӷуеит. Абас азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Олег Барцыц иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Асад Хасан Аль-Шаибани иҟаиҵаз адныҳәаларазы. Иазгәеиҭеит, гәахәарыла ишидикылаз Шьамтәыла аганахьала иеиду Америкатәи Аштатқәа асанкциақәа раанкыларазы излагаз апроцесс. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Шьамтәылатәи иколлега Аԥсныҟа ааԥхьара ииҭеит. Анаукеи аҵарадырреи рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистрра анапхгаҩы Валери Фальков адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Уи аҿы Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа илыдиныҳәалоит амаҵура ҿыц ахь лнеира. Аминистр ахә ҳаракны ишьеит ҩ-ҳәынҭқаррак рнаука аҵарадырратә усбарҭақәа ирыбжьоу аимадара. Ԥхьаҟатәи аусеицуразгьы агәыӷра ааирԥшит. Аԥхынразы ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәа ашәарҭадара рзаԥҵаразы ишьақәыргылоу анормақәа рықәныҟәара, атуристцәа рымаҵ зуа амашьынақәа рыԥсҟы зку ауаа рхымҩаԥгашьа ацклаԥшра, аԥсшьацәа аҳәаа рахысраан иҟало агәаранқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут араионқәа рхадацәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәеи алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Иарбан зҵаарақәоу еиҳа инарҭбааны излацәажәаз, ҳазеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Аиԥылара аартуа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иҳәеит аԥхын аамҭазы ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа ршәарҭадаразы алшарақәа зегьы шаԥҵатәу. Ари азҵаара комплексла ҳазнеироуп, иҳәеит аминистр. Всё нужно будет нам в комплексе этот механизм проработать, потому что работа не маленькая, объём тоже большой, и шаг на ҟаҳҵароуп. Периодически бывают ситуации, которые влекут за собой смерть граждан. В первую очередь от нашей работы будет зависеть здоровье и жизнь граждан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, есышықәса аԥсшьаратә сезон аламҭалазы азыҟаҵарақәа шымҩаԥырго, русбарҭа ахаҭарнакцәа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ишырҭаауа, араионқәа рхадацәа ашәарҭадара аԥҵаразы ирыгу-ирыбзоу азы ацхыраара шрырҭо. Иахьа ҳазлацәажәаша азҵаарақәа рацәоуп: амшын аҿы аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара, аиқәырхаҩцәа рзыҟаҵара уҳәа ахырхарҭақәа жәпакы азгәаҭатәуп, иҳәеит Лев Кәыҵниа. Основная тема для нас — это вот открытие купального сезона, насколько готовы мы принимать гостей в разных районах. Это связано со многими проблемами, вопросами. В первую очередь это финансирование, подготовка пляжей, подготовка спасателей и так далее. Это много вопросов, и поэтому для нас очень важно это вот наше взаимодействие, понимание. Когда есть налаженное взаимодействие, понимание с руководителями, с теми людьми, которые ответственны за это, у нас будет, безусловно, результат положительный. Ҳара ҳзы ихадоу ауаажәлар ршәарҭадара аиҿкаара, аобиектқәа рҿы иҟоу аилагарақәа раԥыхра, иахьынӡа алшо ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рыҩныҟақәа ианыхынҳәлак даҽазнык Аԥсныҟа аара ргәаԥхо аҟаҵара ауп, иҳәеит Роберт Киут. Нарушений бывает очень много. Мы их фиксируем периодически, особенно по линии, так скажем, пограничной службы бывают нарушения, по линии, так скажем, да, вот, использования маломерных судов различных. Вот это все вещи мы должны вместе отрегулировать. Аҟәа ақалақь аҿы аӡҭаларҭатә сезон рашәарамза 5 рзы аартразы ажәалагала ыҟоуп. Абри атәы иҳәеит зышәага маҷу амшын ӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа. Иара иҳәеит, амшын аҭаларазы иахәҭоу ашәарҭадаратә нормақәа шаԥҵатәу, аха убри аан аилагарақәа ыҟазар, аартра мап ацәыркуеит, иҳәеит Сабуа. Обеспечение выполнения требований, предъявляемых к пляжам, к местам массового отдыха населения, людей у воды, в соответствии с настоящими правилами, возлагается на владельцев соответствующих объектов. То есть городские пляжи, соответственно, данные правила возлагаются на глав администраций городов и районов Республики Абхазия. Открытие и эксплуатация пляжей при отсутствии положительных заключений об их соответствии предъявляемых требованиям данных правил, разрешение на пользование местами массового отдыха населения у воды, пляжами, выданными Государственной инспекцией по маломерным судам, запрещается. В случае отсутствия разрешения на пользование пляжем, выданное Государственной инспекцией по маломерным судам, принимается решение о запрещении эксплуатации пляжа. Иара убасгьы Ҭенгиз Сабуа иҳәеит амшын аԥшаҳәаҿы арыжәтә џьбара аҭиразы азин ыҟамзар шакәу, ари азҵаара ахылаԥшра ҷыда аҭатәуп, иҳәеит иара. Имӡакәа иҳәатәуп иарбан раионқәоу аилагарақәа ахьыҟоу. Урҭ рҭыԥ ианықәҳамҵа, аԥхьаҟагьы алыҵшәа ҟамлар алшоит, иҳәеит Роберт Киут. Ҭенгиз Сабуа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳарак аилагарақәа ахьалкаау Гагра араион аҿы шакәу, егьырҭ араионқәа рҿы акәзар, зегь раасҭа иҿырԥшыгоу Очамчыреи Гәылрыԥшьи роуп, иҳәеит аиқәырхаҩцәа рхаҭарнак. По Гагрскому району, это и Цандрыпш включительно, ни один пляж не готов к безопасному отдыху граждан. За исключением некоторых территорий, у кого есть гостиницы, там 50 либо 100 метров, они делают. Какие причины? Причины были, в основном все главы администрации говорили, что были деньги не заложены на данную процедуру, на данную работу. А в следующие годы, вот буквально в прошлом году, позапрошлом году, они просто не подготовили. Если вот брать город Сухум, в прошлом году они выполнили все пункты предписания, за исключением самого главного, это спасателей не было. Спасателей не было из-за того, что они не могли найти людей, которые выполняли эту работу. Вот это причина. А что хочу подчеркнуть, что по Гулрыпшскому району и Очамчире городу они выполнили все эти вот пункты предписания. Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Амԥар иқәгылараҿы иҳәеит, араион аҿы иҟаҵоу азгәаҭарақәа зегьы шырҿиахо, асезон аартра аҽазырхиара ишаҿу. Аҳәаахьчаҩцәа русура. Аԥсны иаҭаау асасцәа аҳәаа ианахыслак ашьҭахь урҭ мҩанызго амашьынақәа рҭагылазаашьа, иара убасгьы атуристцәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь иныҟәызго амашьынақәа рыԥсҟы зку рхымҩаԥгашьа ишацклаԥштәу уҳәа ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1939 шықәса лаҵарамза 16 рзы атифи дызҭадыргылаз агәаҟреи амлакреи ирыхҟьаны Қарҭтәи абахҭаҿы лыԥсҭазаара далҵит Нестор Лакоба иԥшәма ԥҳәыс Сариа Лакоба. Уи аамҭазы лара 35 шықәса лхыҵуан. Нестор Лакоба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Сариа ажәлар раӷа ҳәа ахьӡ лхырҵеит. Нестор Лакоба Сталин чарҳәара изиуан ҳәа лдырҳәарц дыргәаҟуан, аха уи алымҵӡеит, Сариа лыԥшәма длымԥсахӡеит. Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа анапхгара официалла адырра ҟарҵоит. Аҳаиртә баӷәазаҿы апассаџьыртә терминалқәа рыргыларазы аусурақәа ирыцырҵоит аграфик инақәыршәаны. Аҳаиртә баӷәаза анапхгара аус рыцызуа аиҿкаарақәа зегьы рҭыԥ аҿы иҟоуп. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны абаӷәаза аргылаҩцәа рҿаԥхьа ахыдҵақәа зегь нанагӡоит. Афымцамч аганахьала уадаҩра ыҟаӡам. Амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа рахь аҳәара ҟаҳҵоит ҳаусура аарԥшразы абаӷәаза апресс-маҵзура ашҟа иадҵаалаларц. Аҳәынҭқарра ахьчаратә маҵзура аиҳабы аинрал-маиор Дмитри Дбар идҵаҟаҵарала гәыԥҩык амаҵзура аусзуҩцәа аҳаҭыртә грамотақәа ранашьоуп. Аҳамҭақәа рыҭоуп ламысцқьала руалԥшьа анагӡареи алеишәа ҷыдеи, иара убас Аԥсны Ахада имаҵзурахьы инеира иазкыз аусмҩаԥгатә аан иаадырԥшыз аҭакԥхықәразы. Аҳаракырахь амҩа. Абас ахьӡуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркыу ашкол хәыҷқәа ролимпиада. Уи аҿы маҭәарцыԥхьаӡа аиааира згараны иҟоу абитуриентцәа алшара роуеит ԥышәарада иалырхыз азанааҭ ала ауниверситет аҭалара. Олимпиада амҩаԥысшьа, уи заҟа мшы зыԥҵәоу, Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ухы уақәгәыӷуазар, аҳаракыра амҩа уааигәара иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рырманшәаларазы, уимоу ирылоу аҟыбаҩ алкааразы. Аҳаракырахь амҩа захьӡу олимпиада амилаҭтә ҵараиурҭа имҩаԥнагоижьҭеи сынтәа фышықәсоуп. Иҟоу адыррақәа рыла 400-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа олимпиада иазҿлымҳауп, аԥхьа ианалагоз ари ахыԥхьаӡара ҩынтә рыла еиҵан. Уи алагьы иуҳәар алшоит олимпиада қәҿиарала ахы аанарԥшуеит ҳәа. Асааҭ шьҭа 11 рыбжа ыҟоуп, иаахьеит 20 иреиҳаны ахәыҷқәа. Олимпиада ахы алархәразы иаҭахуп атәыла шәҟәы, иара убасгьы асправка захьӡу ашкол аҟынтәи. Аҵараиурҭа имҩаԥнаго олимпиада иалнаршо рацәоуп, уи абзоурала ашкол иалго аҵаҩы хәыда-ԥсада аԥышәарақәа амҭакәа ауниверситет даднакылоит. Уи азы ахшыҩ аус арутәуп, адыррақәа зегьы ақьаад ахь ииагатәуп. Са схала иаласхеит атехнологиа. Сынтәоуп ианаласхызгьы, сыздырам, сгәы азцеит, убрахь исҭахуп. убри сгәаԥханы иаласхит схаҭа. Сыздыруам, сҽазыҟасҵеит, иазԥысшәоит иаалаҳго. Сара абра Аԥсны сахьиз, сахьааӡаз абра аҵара сҵарц сҭахуп, аҵара иалсхит. Олимпиада мҩаԥысуеит хымш, зынӡа ашкол хәыҷқәа рхы аадырԥшыр рылшоит 11 профильтә маҭәар рыла. Урҭ рахьтә актәи амш азы аԥышәара рырҭон абиологиа, ахимиа, агеографиа амаҭәарқәа ирыҵаркуа ахырхарҭақәа рыла. Дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ашколтә программа иақәыршәаны иҟаҵоуп. Сынтәа 41 хырхарҭа рыла ақьаадқәа рыдыркылоит. Урҭ рахьтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны иалагало ахырхарҭақәа. Призёры олимпиады будут определяться на основании рейтинговой таблицы среди тех участников олимпиады, которые набрали не менее 70% от общей суммы баллов за выполненные олимпиадные задания. Участники олимпиады могут принимать участие одновременно по нескольким профильным дисциплинам при условии, если в этот день не сдаются эти дисциплины. Если же дисциплины сдаются в один день, то участник олимпиады должен выбрать наиболее приоритетное для него направление подготовки специальности, как следствие, профильный предмет олимпиады. Аҳаракыра ахьамҩа захьӡу Аԥсны ашкол хәыҷқәа ролимпиада хықәкыс иамоуп аҿар рыбжьара аҟыбаҩ змоу ралԥшаара, аҵарадырра разхьарԥшра. Уи аҩыза амҩа рзылазхуа амилаҭтә университет ауп. Сервис и туризм. Избан акәзар, ну, екскурсоводрагьы уахь иаҵанакуеит. Аԥсны даараӡа бзиа избоит. Екскурсовод Пицунда дцоит, Афон дцоит, Риҵаҟа дцоит, абри аԥшӡара рызегьы ибоит, убри каждый день ихәоуп азыҳәан, сгәы иахәоит азыҳәан, бзиагьы избоит иара, ҳаԥсабара убри азыҳәан, убри аганахьала сцеит. Сгәы хәыҷыкоуп, ихыҭхыҭуагьы сшәаӡом, ушәозар иузаҭаӡом. Аԥсны удгьылуп, уԥсадгьылуп, ара уаангылароуп, анахь уцоит, всё равно арахь ауп ухы ахьынҳәо. Аҳаракырахь амҩа захьӡу олимпиада аҿы аиааира зго зегьы ԥышәарада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ишахыԥхьаӡалахаз атәы зҳәо адипломқәа ранашьахоит. Нала Шьхьынџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 17 рзы Гагра имҩаԥысран иҟоуп афестиваль. Уи апрограммаҿы иҟоуп аҭҵаара-адырра сахьаркыратә цәыргақәҵа, аԥсуа милаҭтә чысқәа рыҟаҵаразы амастер-классқәа, анышәаԥшь аус адулара, иара убас аҟазацәеи ақыҭанхамҩатә аалыҵ знапы алакуи рцәыргақәҵа. Иҟоуп иара убас афестиваль апрограммаҿы аинтерес зҵоу ақәгыларақәагьы. Аиԥш зеиԥшу афестиваль раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Араион ауааԥсыреи Аԥсны асасцәеи заҟа аекологиа ҳаԥсҭазаара ганрацәала иадҳәалоу ҳарбоит ҳәа азгәалҭеит афестиваль аиҿкааҩцәа руаӡәык Софиа Дбарԥҳа. Риҵатәи амилаҭтә парк аусзуҩцәа аԥсы еиқәдырхеит Ахра иалҟьаны аҩхаа ибжьаҳаз ашьабсҭа. Ашәарах Аҟәаҟа иааган аветеринарцәа иаҭаху ацхыраара арҭарц азы. Ишеилкаахаз ала, аԥхьатәи ашьапқәа абаҩԥҵәа рылоуп. Ашьабсҭа аԥсабарахь аргьежьразы уи еиқәзырхази агәабзиара аҭагылазаашьа ахылаԥшра азҭо аҳақьымцәеи ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Асабша амш бзиоуп. Асабша ауха аҳауа аиԥшымзаара ҭыԥқәак рҿы аԥшатлакә ахылҿиаара алшоит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, џьара-џьара ақәа акырц хацны идыдуеит. Уахынла 13-18, ҽынла 25-30 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ижәымган.